الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر. Стигал жимал дӀаяьлла гина дац. И беркат Делан хьоьга, Дела реза хила. Кхара накъост дика вевзаш ву суна, хӀинца тӀекхиа вац, мичара ву, дӀаса дика вевзаш ву. ХӀара а вовзийти, хӀара а вевзи, Мамед жима цӀа ву, ша цӀонтаро ву, вай массанхьа меттехь цхьацца вовшахкхетта. Тахана хӀорш хьала а баьлла, хӀокху мовлид доьшуш ваьш хаар барамехь бахьанаш лелий аса, Дела реза хила. Дала шен дуьхьа дойла. ТӀаккха беркат хир ду Дала мукъалахь. ХӀара хьурка тӀе, хьурка, и хьурка тӀе дош суна дуьххьара оха ХиндочуьнцӀа Хадижат яра хезна ду суна. Цуьнгара интервью оьцур яра, Хиндо яра, аша сан хеннара зуда яра. Тхо меттиг тӀехь хӀун бахара аьлла. Хьурка тӀе алара шайн дайша. Ткъа и старый вай маттахь суна йина перевод дац, интернет чохь ду шуна. ХӀай, Мухьаммад, боху цхьамма. Эцу Ближний Востокехь болх беш, и накъост юьхь-дуьхьал гина а вац, къамел доцуш. И хьурка тӀе боху хӀун ду хаьий хьуна? Ца хаьа боху. Ахьа, хинкема боху ду хьуна. Вай нохчийн маттахь. А и муха стаг ву хьуна аьлчи, и а волуш, ИбрахӀим-пайхамар хьадисаш доьшуш хилла-кх, Ӏарбий, жуьгтий вовшахкхетта къайлаха дахка а дена иврит маттахь. Дешна элира боху, маьӀна мукъана хаьий шуна аша дечунна, ша вара боху аша юкъахь. Иштта цхьа кӀигмерза хаьа шена. ТӀаккха ша дан мегар дарий шуна маьӀна аьлла, хӀокхо маьӀна дина. Цецбевлла, хьерабевлла, ва хӀара тхан жайна къайлаха доьшуш ду, узкий кругехь бен доьшуш дац, хьуна мичара хаьа хӀара мотт аьлла. ХӀинца тхан дайн мотт бу элира боху. Нохчийн маттахь дара боху и хьадисаш, кхийтирий хьо? ИбрахӀим-пайхамар хьадисаш нохчийн маттахь дӀаяздина дара боху, жуьгтий старый иврит маттахь. Муха, буква, график ю-кх, значит. Таханлерчу дийнахь хӀо Ӏарбис олуш хилира суна, хӀара ковчег боху хӀун ду хиъчи, догуш лаг бахьанина вайна кхочур йолуш яц шуна. Тахана Дала цхьа Делан къинхетам бина, хӀокху мовлид деша йиш йолуш, вовшийн дуьхьа юьхь хьажа йиш йолуш, дистхила йиш йолуш, вай кийрахь делахь дуьхьа вониг дӀа а доккхуш, Деле дегӀа йиш йолуш, вайна дина Дала дина совгӀат ду шуна хӀара хаьа. Го баьккхина, хьажахьа тахана деана хаза де шу догӀу аьлла. ЦӀийш яц, вуьшта яц. Маратина а бен, Марат бакъдерг дийцича, и ког ледара болу дела. Ӏад вити оха больницехь. ХӀара юкъара Аль-Джуди. Аль-Джуди бохург перевод еча, богословаш дукхах болчара суна хуьлург, беркате меттиг бохург ду. Возвышенность дац, гора дац, беркате меттиг. Возвышенность ду ца боху. ХӀан-хӀа, цхьамма возвышенность боху, вукхо лам боху, вукхо эца ломах шен цӀераш техкина. Беркате меттиг. Кхетий? Ахь доссийта хӀара хинкема беркате меттиг аьлла. Иштта дийцина суна и аят, Къуръан тӀехь ма ду и аят? Ду, ду. ХӀинца ахь дегӀа нохчийн пайхамар беркате меттиг, ахь доссийта хьан аят, ду и доьшу. ХӀунда боху хаьий шуна? Найберан Нурид молла вуьйцуш хезна хьуна? Хезна ма вара. Цо, со ара волчу хенахь, машен тӀе тхойша ара волчу хенахь, цхьа кӀай семёрка яра. ХӀо агӀор волий, чат, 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 олий, хьакхара чан тӀе. ХӀо агӀор волий, тӀе хьакхара Ӏарби. Де метте хьакхи. ХӀинца дӀаяхийта хьайн машен, нохчийн пайхамар кема ди вай шогӀархой. ТӀаккха аса хьан ма лоций, цкъа а аьлла, шозза а аьлла, кхузза а аьлла, тӀаккха кхо цхьа меттиг яьлча боху. Ахь муха догӀу Нохч-пайхамар кема? И аят диллаш хилла-кх цу ЙӀмехь. Беркате меттехь сацае ахь. ТӀаккха Нохч-пайхамар кема ца хуьлу? Кхетий, кхо тӀехь дийцира-кх цо. Хьавола, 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 хьавола. Са кхета хьаэца, хьаэца, Ӏовза, Ӏовза, ша цӀахь санна. Вай, ас бо тӀаккха, юха. И аят тӀаккха маьӀна дуьйцу цо. Беркате, аль-Джуди боху ду и. ХӀара юкъа шуна хӀара. Бусалба саг цхьа вон хӀума даьлла, шовзткъа шарахь йина Ӏамал яйча, цуьнан Ӏамал муха меттахӀуттуш ю аьлча, Делан дуьхьа иштта вовшах бӀаьрахь а хьожуш, бусалба саг вуй бӀаьрахьаьжча, дукха а везаш. 40 шарахь йина йолу Ӏамал меттахӀоттарна, кхин 40 шарахь Ӏамал йина санна, ял дӀаязйеш ю боху вайна. Стол тӀе йогӀуш йолу хан-зама Ӏоралуш йогӀуш яц, мелан диканна дӀаязйеш ю боху. ТӀаккха Дауд бохуш дика стаг вара, Мичурин посёлкера, дуьнен тӀе дешна нах признать йина дика стаг ву, ойла да, дика стаг ву бохуш. Цо дийцаш дара иза. Кхана къематдийнахь цхьа тоба хир ю боху, ялсамани чу йоьдуш, барт-хаттам боцуш. Малайкаш, Дела реза хила аг ду боху, аша хӀун динера оцу дуьнен чу бохуш, хӀун Ӏибадат динера, ялсамани бохуш бу шу аьлча. Делан дуьхьа вовшах дукха а безаш, рицкъ а къийса, марзо а эцна, Делан дуьхьа, Дела хьехош, Делан барт бо, иштта Дала барт ца хьош, ялсамани бохуш ву аьлла. Иштта десун дукха. ТӀаккха пайхамар Дала дукха еза нура нур тоьхна, дуьнен тӀе вайтина, я бехкаш цунах лаьцна ду, молла тешна, марзо эцна Ӏаш ду вай тахана, и рицкъ берката, молла тешна, яра рицкъ хьаэцна, хьан кийра а долуш, валар нисван декъала хир волуш. Хьажал, шу миччара далахь, муха далахь боху, сан кӀентий, кегий доцу кӀентий хеннара ду шу дан. Шун Дела реза хила. Кхин хӀумма а ца хилча, хаза а хезна, хьалдаьхкина шо, дерг хӀун хьал ду? Ас шуна лаахь дуй бохур бу шуна, са хӀара ковчег яхь. Са, лично суна. Со хӀара лоьхуш волу, лоьхуш волу аьлча нийса хир дац, хӀунда аьлча 77-й годехь ас YouTube ша ца канал ю цига хьовса а мегар, хьавалина сан томар дӀавахийта ас гӀазкхи. Воьлхуш вара кхуза. Наконец-то я наступил на ковчег, теперь и умирать не трудно. Жабраил цӀе а тиллина дӀавахийтина, юхаваха, иман дуьллура цо, и цуьнан гӀуллакх ду. Эцу хенахь тхойша маркаш бен ца кхаьчна, тхо виъ вара. Кхин шен ца довзаделла, тхан яам чекхъяьлла, маца тера дӀадахана. Ну, тхо суьрташ дохкуш дуьйладелла иштта. 82-й годехь дуьйна Хасиев Сайд-Мухьаммад, Джамуханов Сулейман бохуш, Дала гечдойла, хӀинца ца хеннара болуш нах бара уьш цу хенахь. Аша 22 шо, иштта кхин хан яцара. Уьш лам чу боьлхучу хенахь, хьалха хӀинца санна дацара. Выходнойхь ца хилча, я отпуск йолуш долу араваьлча, дӀацо балхара дӀаваккхара, важа чу воллара, иштта хан яра. Нахана паргӀат ю моьттуш хилла хан сложно яра. И шайн отпускаш хьа а оьций, уьш рюкзакаш кечъян ма буьйлабеллехь, со царна улле тасавора. Аса рюкзак дӀахьур яра, кхийдийр дара, муш бахьар бара, ваийтахьара олий. Иштта цаьрца волавелла лелаш, тӀаккха цара шаьш мича доьлху ву ца доьлу со, документаш хила дезаш ду церан, даьхкина, это краеведческого музея, что они занимаются изыскательной работой по паспортизации народных памятников, та-та-та-та и так далее. Айо, цӀерга охьахевшаш. Къамелаш ма хези. Цхьа ковчег юьйцу гӀо, Нохч-пайхамар кема дуьйцу гӀо. Кхин цхьацца хӀуманаш дуьйцу, ара, фиксируй это дело. Ну, хан ели, Дала тхо тхайн белхаш тӀехьа, хӀо дуьнен тӀехь долчу къаьмнашка хьалхе дӀа а хӀиттий. Муха хӀиттий? Суна немцоша золотой медаль лели. Хасиев Сайд-Мухьаммад был отмечен как академик, самый лучший этнограф в мире. Жамуханов Сулейман, лингвист, дан Гарвардский университет, кехаш даьлча, мистер Жамуханов Сулейман, как вы расшифровываете вот это слово, бохуш кехаш даьлча, стаг вара. И нах белла, и царна юкъа юкъа Марат, ялар ковчег, мохь-махьан. Хьала а веана, цхьа шо герга со Хасиев волчу вахана а вац. Мо хьеравала тайп-тайпана ма вара. Йо, Хасиев волчу ваха со хӀинца, хӀара а ду, хӀара а ду, аьлла, кӀезиг дуьйцу аса, шу роликаш чохь ю шуна, чохь дан. Цхьацца информаци, процентов 20 я закинул его интервью. Вот дерг кӀезиг-кӀезиг кхуссуш чу кхуссур ду аса. Цо аьлла тӀаккха, иштта тара положение ма ю аьлла, суьрташ охьадехки аса. Вот такая ковчег хӀокху ю ма бах, хьо хӀун аьлла. Хьажа. ХӀинца вала хала дацара. В 58-м году я написал первую статью, боху цо, кхетий, как учёный. Ковчег лаьцна. Йолуш ма ю статья. Это все документы есть, но всё потихоньку будем показывать. Это когда я покажу? Тогда, когда этнографы сядут на круглый стол сядут и скажут свою ля-ля, я приведу его цитату, и пусть они оспаривают. Археологи, когда будут ля-ля говорить, ас археологи цитаты я говорю. Геолог волуш, важа верг, важа верг. А хӀинца тхо хьердевлла ма дац дуй бо, сайн ма хьаде. И с тех пор я работаю по его команде. Гуш хилар, бакъ хила дезаш ма дай. Кунта-Хьаьжа мила ву ца хаьара, Ташо-Хьаьжа мила ву ца хаьара, ГӀеза-Хьаьжа мила ву ца хаьара, Совсаза-Хьаьжа мила ву ца хаьара. Те люди, которые оставили нам артефакты, написанные, ручные рукописи. Ташо-Хьаьжас Уммул-Хьисан аьлла жайна дитина, охьаделла. Совсаза-Хьаьжас Китабул-Муриди яздина. Энгнара Междуал Муриди кун яздина. И рукопись йолуш ма ю наха. Охьаехкина ма ю. Шу молодёжанна и хьажа езар ю уьш кхана таханле охьа. Хьан кӀезиг вай дуьйцу, хӀунда аьлча, вам надо будет куда-то делать ссылку. Уммул-Хьисан хӀун ю те хӀинца шу дагадаа аша цхьа, ойла хӀоттахь бахьа. Иза хьесапе нана боху ду бахьа, Ӏеламнаха. Хьесапе нана. Хьесапе нана боху хӀун ду? Иза Къуръана масийтта тефсир ду бахьа, суна шиъ бен гина дац. Нурунна Хилал боху шиъ бен ца гина суна. И Нурун мах Сирехь 89 году цара гайтинчу дукха жайнех цецваьлла, хӀара ма дукха Ӏаламат ду, хӀара хӀун ду аьлча, 57 элира, 8 элира, пуьчаш ма гӀалта, эмкал мохь догӀана жайнаш боху. Нурун тефсир, иза Къуръан тефсир. ТӀаккха мел чӀогӀа хӀума ду и вара. Хилал Средний Азия дерг дуьйцур дац. Уьш пхиъ ду бахьа цара. Суна хьан хаьа. Эцу пхиъанне нана дехаснахь вай цӀахь ю. Уммул-Хьисан аьлла воккхачо ша яздира. И ю хӀун ду те тӀаккха? Масала, цхьа меттиг юьйцу шуна. Бохий Къуръан тӀехь боху, ша даийтира шуна уггар дезачуьра эцна нур аьлла. Аят. И нур хӀун ду хаа лаьий шуна, боху вайкинца. Тамца. И нур Делан стаг Мухьаммад пайхамар ву шуна, боху, дуьнен тӀе ваийтина. ТӀаккха боху хӀинца хӀуманаш лоьхуш лелаш бу, учёныш бу, хӀинца со-сон беза, эхь дийла дӀа, нур мел ду, хӀокхунах газ мел тоьхна те, хи мел ду те, хӀокхахь состав ю яздина, состав ма езий вай? Консервант Е114 ю и так далее. Цуьнах и нур мел ду хаа лаьий шуна, боху, тӀаккха аса хаа лаьа ма боху, задаётся вопрос. И вайна хьакхеташ болу мах, малх, 100 малх нур ду шуна цуьнан. Вот это сгусток энергии. Таханлерчу дийнахь вай цец ца довлу эцу хӀуманах. Молодёжь, тхо бан хӀунда? Ростовская атомная электростанция тӀера хьадоуьйтуш долу тела догӀун, дӀа хӀуьнех дина дӀакхочуш долу тела тӀехь мел тысяча вольт ю хаьа вай. Метр же 2 метр улле вахча стаг дон чхьаш долу чим бен вага а веш ду бах и телаш. Эццара хьайогӀуш йолу энерги, эцу иблисо хьийзош ма яй, гӀад, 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 атом хьийзош хьайогӀуш ю энерги. Ну, хӀо меттехь вай чӀагӀ аьлла розетка чу а йоьллина, телефон зарядка йо-кх вай. Пардонаш тӀе дӀахьарчийна йо-кх вайна, ток ца тохийта юй, и санна пардонаш дӀахьарчийна ша боху. И нур. И ду-кх Уммул-Хьисан. То есть этнонаучный труд, который надо изучать. Кхин цхьа сложный хӀума дац. Арби, со вийна. Дабин кӀант ву, Кошойла ву тӀера. Аха. Дала дерш къобалдойла вай массеран. Амин, Аллах. Дала амин. Сий дойла вай ду. Амин. Дала дукха дала дойла вай. Дерш шен ду. Дала аьтту бойла. Ва Дела реза хила шуна. Дала сий дойла, лаьррина догӀана, хӀо хӀуманна сагаттина, хьадаьхкина-кх шу, хаза мовлид дийшиш. ТӀаккха вай мовлид Дала къобалдойла догӀана. ТӀаккха веза хила волчу Дала хьан дага ма баххара, дерг кхочушдойла хьан. Дела реза хила ду. ТӀаккха хьан ала цхьа ши дош. Дала кхуза дахкар Дала шен дуьхьа дойла вай. Амин, Аллах. Вай лелар Дала шен дуьхьа дойла. Амин. Амин. ТӀаккха вай массеран а зиярташ Дала къобалдойла. Амин, Аллах. Вай мовлид Дала къобалйойла. Амин. Вай доӀанаш Дала дӀаоьцийла. Амин. Вай доӀанна Дала жоп лойла. Амин, я Аллах. Дела реза хила шуна. Шун некъ дика хила. ДӀагӀо Дала.